a zoh zong ka zoh ve lo. Zu theology timi hi i ruah selaw ti ka duhmi a si. Chim duhmi cu wine asiloah alcohol kha a si ko. I a pakhatnak te ah tuzan lei ah hihi zei ruangah dah kai thim ti ahcun zu nih hin Laimi tam taktak a kan hrawh. Khrihfa kan nunzia zong hi tam taktak a kan hrawh. Pumpak a kan hrawh, chungkhar a kan hrawh. Khrihfa bu ah buainak a um, zatlang ah buainak a um. Kan miphun chungah buainak a um. Miphun dang nih nihsawhnak a um. Laimi Khrihfa kan sinak kha biaknak dang Buddhist te hna, Muslim te hna, Hindu te hna zong nih nihsawhnak a um. Cucaah cun zu kong hi thuk taktak in tuzan lei ah hin ruat usih law ti kha sawm kan duhmi hna kha a si. Cucaah cun zu theology, zu kong hi zeitindah nang nih na hmuh i zeitindah nang nih na pom? Khrihfa na nunnak ah nang na dirhmun zeidah si ti kha nai check ve i nai ruah ve ding kha tuzan ah hin ka duhmi cu a si ti kha a tlangpi van tar ka duhmi a si. Laimi lawng a kan hrawk maw tiah cun zu nih hin Laimi lawng a kan hrawk lo. Mirang zong tam tuk a hrawh hna, minak zong tam tuk a hrawh hna, Spanish zong tam tuk a hrawh hna, Kawl zong tam tuk a hrawh hna, Buddhist zong a hrawh ṭhiamṭhiam hna, Hindu zong, Muslim zong, Khrihfa lawng zong kan si lo. Miphun kip a kan hrawh i UNO nih an tuaknak ahcun vawleicung i drug phun kip vialte, fonh vialte nakin zu nih a kan hrawhmi tu hi kan tam deuh ti a si. Zei ruang ti ahcun ṭeiyawin tein cawk khawh a si fawn. Ṭeiyawin tein kumtlingmi nih cun cawk i rit khawh a si fawn. Rit khawh a si, tlaih khawh a si lo. Kha bantuk a si tikah duh paoh in tangka neimi nih cun an cawk i zalong tein an din tikah tidor pakhat nih rili piti a chuahter bantukin zu tidor dor khat in hrai khat in thawl khat in a kal i zu tama an i chuah i donghnak ah cun chungkhar tiang rawknak a phan i inn le lo rawhnak tiang a phan timi kha kan hmuhmi a si. A zaw i a thimi cu chim cawk lo an si cang i cucaah cun hihi thuk taktak in ruah a haumi thil a si ti kha van langhter ka duh. America ah hin nihin ni ah zu dingmi hi an tam bak i kum khat ah hin a dingmi hi zu tama tiah register tuah i theihmi pawl hi a buaktlak in tuak tikah hin million 17 le tingruk hi zu dingmi zu tama tiah ai buaipimi an si ti kan hmuh. Phundang van chim ahcun upa kumtling nu he pa he tuak tikah upa kumtling 12 lakah hin pakhat hi zu he ai pehtlaimi buainak a tongmi si ti kha kan hmuhmi a si. Zu hi ding lo tein um i i phiat hi an duh ve cio na an rak i phiat kho hna lo. Cucaah cun an i phuat khawh hna lo caah zu phiatnak dawr ah an kal. Siloah zu he ai pehtlaimi thlopbulnak ah hin America hin an tuak tikah an theihmi vial lawng hi kum khat ah billion 500 le 78 dollar in billion 578 hi zu he ai pehtlaimi thlopbulnak le zohkhenhnak le sizung chiahnak le ṭukṭak ah hin a dihmi si tiah an tuak. Kawlram nih kan hmuh khawhmi tangka hi kan tuak tikah hin kum 2018 ah Kawlram pumpuluk cozah nih hmuhmi hi 71.21 billion 71.21 billion billion 71 le point 21 lawng a si i cucaah cun Kawlram i kan tangka vialte nak khin a let sarih hrawnghrang zuat nih hin zu he pehtlai i thlopbulnak ah hin an dih timi kan hmuh. Si ahcun te chungkhar pakhat cio nih zeitluk in dah zu kong kan buai, zeitluk in dah kan dih, zeitluk in dah rianṭuannak ah kan sungh, rian hmaan te kan ṭuan lo rung zeitluk in dah kan sungh, chungkhar zeitluk in dah kan buai, zeitluk in dah a zaw a fakmi zu ruang a zaw a fakmi cancer tiangin x-ray tiangin van i thlopnak vialte si le ai van i thlopnak vialte van tuak tik han Laimi zong hi kan sunghmi hi a tam taktak cang. Cucaah cun zu theology hi tuchun Khrihfami nih hin kan ruah hrimhrim a hau ti kha biahmaiṭhi langhter ka duh ṭhanmi a si. Zu timi hi Mirang nih cun alcohol, wine an ti ko i wine deuh hi Bible nih a chim duhmi a si. Hi wine hi zeitik in dah ai thok timi hi a tuanbia tliang tein kan hngal kho lo nain vawleicung tuanbia an zoh tikah hin Georgia timi Russia ram pawng ummi ram Georgia khin BC thong ruk hrawng in uain hmannak hi ai thok cang ti kan hmuh. Persia hin BC thong nga in ai thok ti kan hmuh. Sicily tikulh Italy ram i ah khin BC thong li in ai thok ti kan hmuh. Cun Tuluk ram ah hin uain bantuk a si i alcohol timi zureu phun rak hmanmi hi BC thong sarih in a rak i thok cang ti kha a tuanbia kan hmuhmi a si. Uain hi nihin ni ah hin phun tampi an ṭhen i red wine an ti, white wine an ti, rose wine an ti, sparkling wine an ti, dessert wine an ti i a biapi bik in panga phun nga America hin an hman hna. Cucu a dan tlangpi i wine timi a um tuning si. Cun wine kong hi van tuak tikah hin hitin a um. Zeitluk dah alcohol ai tel timi hitin an tuak. Beer kan timi kan dinmi beer a dang a buak tlak in beer ah khin awngsah 12 ah khin 5% za awngsah 12 ah khin 5% hi alcohol a si. Cun liquor timi zureu ah khin awngsah pariat chungah khin 7% bak ai tel. Cun wine sawsawh i zapi zaran nin nian tawngh thammi wine a tam deuh ah khin awngsa panga ah khin 12% ah khin alcohol ai tel. Cun spirit kan timi hma te hna thlopnak i a pin taktakmi a kang khomi zu pawl ah khin 0.5 ounce lawng ah khin 40% ai tel ti si. Cucaah cun septic te hna rungrul te hna zong nih khin a celh lo i alcohol taktak spirit taktak kha cu hma te pawl thlopnak an hmanmi si ti kha van langhter ka duh. I pakhatnak te ruat u sih law Lai Bible ah cun zu tiah a lehmi biafang hi Mirang ah cun wine tiah Bible ah an leh. Cu wine timi biafang hi Biakam Hlun he Biakam Thar he kan zoh tikah King James Version ah cun voi zahnih le voi 31 le voi khat an hman. A pahnihnak ah Bible ah wine timi a langh hmasatnak bik cu Genesis pakuanak 21nak ah khan a si. Noah cu a pakhatnak bik mitsur dum a tuahtu a si ti kha Bible kan hmuh. Mitsur dum kha tuah i thei kha lawh i a uam i zu ah a cang i cucu Bible ah mitsur zu tiah Lai Bible ah cun a lehmi a si. Mirang Bible ah cun wine tiah a leh ko. Cu thil nih thil chia thil ṭha a chuahpinak kha a hnu deuh ah kan chim ṭhan te lai. Pathumnak ah wine kan timi nih hin zeidah a van canpi rih timi kan hmuhmi cu Genesis 19nak caang 30 38nak ah khan Lot tuanbia kan hmuh. Lot cu a fale pahnih nih fanu pahnih nih Sodom le Gomorrah a rawh hnuah lungkua an zam i pa pakhat hmanh um ti lo, va neih awk kan neih ti lo caah tiah an ti i an pa kha zu an dinpi i upanu nih zan khatnak ihpi, a zan hnihnak ah a niangnu nih ihpi ti kha Genesis chungah 19 caang 30 38 kan hmuh. Fa an van hrin tikah upanu nih a hrinmi fa cu pa a si i Moab ti an sak. Cucu Moab miphun a hringtu a si ti kan hmuh. A niangnu deuh nih a hrinmi fa cu Benami tiah min an sak i cucu Ammon miphun pawl i a hringtu hna si ti kha kan hmuh. An pahnih tuanbia kha hnu ah kan zoh ṭhan te lai. Palinak ah Bible ah hin uain din hi a ṭha maw ṭha lo timi hi Bible ah hin van zoh ta selaw ti ka duh. Laimi zong nih hin mi tampi nih ṭhatnak lei ah hin Bible hi kan i chirhchan bantukin zudinnak zong ai chirhchanmi tampi kan um. Bible nih hin zu ding hlah u a kan ti lo. Zu cu si caah cun ding u a kan ti. Zu hi ding hlah u a kan ti lo. Zu ri hlah u a kan ti ti hi Laimi nih hin mi tampi nih kan i chirhchan. Cu lawng si lo, Mirang zong nih Bible a relmi paoh nih hin kan i chirhchan i kan fa kan nau le ngakchia man nih hin ka pa ka nu zudin hi a sual maw ti hi America ah cun hal hi um ngaingai cangmi a si. Cucaah cun Bible nih uain din hi a chiatnak he a ṭhatnak he a kan cawnpiakmi hi van zoh ta usil ti kha a palinak ah hin sawm kan duhmi hna a si. Mirang ah cun positive an ti i a ṭhatnak lei, cun negative an ti i a chiatnak lei in zohnak kha um i positive a ṭhatnak lei in Bible nih zeitindah a hmuh ti kha van hmang ta hna usila ti kha van zoh ta hna usila ti kha sawm kan duhmi hna a si. Pakhatnak tein ka kal thliahmah lai palinak zawn ah hin pakhatnak ah Uain hi Israel mi nih mitsur thei in an sermi thil a si. Mitsur cu a sual maw kan ti si ahcun a sualmi si lo. Amah tabawah tein kokek tein Israel ram ah Middle East ah Europe ah a keumi thei a si ko i thei cu a sual maw tiah cun thei hi a sualmi si lo. A hang zong a sual maw tiah cun thei hang hnin nih a tar ko i a sualmi si lo. I Pathian nih a siam ning bak cun a mitsur kha a sualmi si lo i a mitsur hang kha a sualmi si lo i a thei hang kha a sualmi si lo. Israel mi hna nih hi mitsur hang thei a ṭhat deuh paoh ah rum ah an ruah. Mitsur uain tam deuhdeuh an neih paoh ah hin an nunphung ah rum ah an rak ruah i Pathian thluachuah ah an rak ruahmi a si ko ti kha pakhatnak te fianter ka duh. Pahnihnak te ah uain uain cu Israel mi nunphung ah cun Mirang nih beverage an ti i tuchun ni ah hin lakphak ti le coffee kan din bantuk Laitlang ah khin sangra thur hang kan din bantuk khulu hang kan din bantuk i rak dinmi innchung khurkhar puai tuah tikah maw siloah rawl ei tikah maw asilo rianṭuan thabat tikah maw an rak dinmi nifatin te an dinmi thil beverage a si ko ti kha Israel nunphung ah hin kan hmuhmi a si. An din pengmi si i an nunphung ah rak i ṭhen khomi a si lo. Noah chan thawk in an din peng i Jesuh Khrih chan tiang zong an din i Paul chan zong an din i tuchun ni zong an dinmi thil si ko ti kha pahnihnak langhter ka duhmi a si. Pathumnak ah uain kan timi hi thil sunglawi taktak an rak ruah. Hlan lio ah hin tangka ngaingai sui le ngun i ṭhenh hi a rak har. Atu chan bantuk in kedan suit i ṭhenh ti bantuk hna hi a rak har ngaingai mi si. Cucaah cun an dawtmi hna khualtlung mileng maw an sunhsakmi minung laksawng an rak i ṭhenh tikah hin mitsur bor theicar bor te hna an rak i ṭhen, changvut te hna an rak i ṭhen i cu bantuk zawn te ah cun mitsur zu zong hi laksawng ah an rak i ṭhenhmi thil a si ti kha Baibal ah hin hmuh khawh a si. Cu kong cu pakhatnak bik kan hmuhmi cu zeithil si kan ti si ahcun Genesis 14nak caang 18nak ah hin Salem tlangbawi Salem siangpahrang kan ti lai. Salem timi cu atu chan ah Jerusalem khi si tiah an ti. Cu siangpahrang cu a min ah Melkhizedek ti a si i hi pa hi siangpahrang lawng si loin tlangbawi rian a ṭuanmi si ti kha Bible Hebrew he kan epchun ahcun kan hmuhmi a si. Abraham nih ral a va doh i va tei tik i a rak tlun tikah cu Salem tlangbawipa nih cun Abraham cu a va don. A va don kan timi cu ral a tei caah aa lawm tuk i a va ton i a va don kha si. Cu ahcun laksawng a pekmi ah hin mitsur zu uain ai tel ti kha kan hmuh. Cucaah cun Genesis chan bak in uain hi laksawng zong a rak i pekmi thil sunglawi a si ti kha Baibal nih a langhtermi a si. Palinak ah uain hi puai tuahnak zong ah an hman. Zei puai kip ah an hman i a bik in ṭhitumnak puai zong ah an hmanmi thil a rak si. Cucaah cun Kana khua i ṭhitumnak puai ah khan mitsur zu a dih tikah Johan Thawngṭha dal nih caang khat in caang hranak ah Jesuh Khrih le a zultu pawl an kal i uain kha ti kha uain i a ser kha Baibal ah fiang tein kan hmuhmi a si. A tuanbia kan theih dih caah ka chim ti lai lo. I cu zawn te van lakter ka duhmi tu cu Johan Thawngṭha dal nih caang hranak zawn te kha a si. Chungṭuan lei i tawlreltu bik a lu bik nih khan nupi ṭhitu tlangval pa kha a thawh i midang tu nih cun A sunglawimi khualtlung mileng kha an rat tikah a thaw bikbik kha hawihlan an pek hna i a hnu deuh i a ra i a biapi lo deuh pawl kha a thaw lo bik khi pek a si. Nang tu nih cun a lettalam in a thaw bik zu tu kha a donghnak na pek hna tiah a ti. Cu nih a langhtermi cu uain lak hmanh ah khan Kana khua i uain vialte lak hmanh ah khan asiloah kha ṭhitum puai a tuahtu pa nih a cawkmi a neihmi zu zu vialte nakin a thaw bik kha Jesuh Khrih nih a siam ti kha kan hmuh. A sullam cu Jesuh Khrih zong nih hin puai ah kal bantuk tein a nunnak ah hin uain a rak din ve ko ti kha fiang tein hmuh khawh a si. Uain kha fiang tein a din ve ko timi kha hmuh khawh a si. Hi uain hi puai lawng ah din si lo, Religious festival an ti i biaknak puai zong ah hin an rak dinmi uain an si ko ti kha Bible ah fiang tein kan hmuhmi a si. Panganak ah ruat usih law kan ti ka duhmi cu uain hi hmathlopnak zongah an hman. Luka thawng-hra dal hra caang 20 le caang nga in caang 30 le caang sarihnak kan, kan zoh tikah Samaria miṭha pa kha lampi ai khawng dengmi minung a hmuh tikah Samaria miṭha pa nih ai khawn denmi a hma kha thlop tikah khan uain a thuh ti kha kan hmuhmi a si. Uain hi hmathlopnak ca zong an hman i damnak zong an rak hman ti kha si ca kan hmuhmi si ca an hman ti kha kan hmuh. Paruknak ah uain hi hlan lio chan ahcun pawfah damnak zong an rak hman. A sullam cu uain chungah ummi chemical kan ti lai. Cu si pawl nih hin rawl kan ei tikah rawl rial a ṭhatter i pawpi hi a damter i taksa a damter ko ti hi tuchun ni doctor nih hin an hmuhmi a si i cucaah cun kha bantuk kha hlan lio doctor zong nih an rak hmuh ve i an rak zumh ve mi a si. Cucaah cun Paul nih Timothy ca a kuat tikah Timothy hi a paw rak fak tawn si lai. Cucaah cun Timothy kuat khatnak dal nga caang 20 le caang thumnak kan hmuhmi cu na paw a fah a dam deuhnak ding caah uain kha tlawm tete cun rak ding ko a ti. Ri lak in ding ti a ti lo. Uain kha rak ding ko, na paw a fah a damnak ding caah. Chim duhmi cu a paw a fah a dam ahcun a dam hnu ahcun din hau ti lo tinak kha si. A paw a fah lio chungah atu chan bantukin si um lo caah si caah rak hmang ko damnak caah tiah a rak tinak kha a si i uain hi si ca zong rak hman ti kha an hmuh. Pasarihnak ah uain hi Pathian nih thlaw a kan chuahmi si ti hi Israel miphun nih an zumhmi thil a si ti kha kan hmuh. Salm 104nak caang 13 in caang 15nak khi zoh u law Pathian nih vawlei ṭha a kan pek, vanruah ti ṭha a kan pek i mitsur hang zong a kan pek i mitsur zu zong a kan pek. Cucu kan i lawmhnak ding caah a si ti kha Salm nih a kan chimhmi a si. Israel mi hlan lio Israel mi hna siangpahrang tel chih in biaknak hruaitu tel chih in Israel miphun vialte hruaitu he hruaimi he an i lawmhnak ding caah thluachuah an hmuhmi thei thil theipar lakah hin uain hi ai tel vemi a si ko ti kha hmuh khawh ṭhiamṭhiam a si. Phungchimtu dal thum caang 13nak ah khin kan zoh tikah na ṭuan na kawl hawlmi thilri na hmuhmi ah khan ei law cucun drink a ti, ding ko a ti. Ding ko timi kha ti si loin uain timi biafang cu hmang lo nain uain kong kha chim duhmi si. Cucun i lawm ko a ti. A par lei tu cu zei paoh va si ko selaw ka van peh ti lai lo. I lawm ko. Cu thil na co khawhmi le na tuah khawhmi hi gift of God, Pathian laksawng a si ko tiah a ti. Zei ruang kan ti cun hlan lio biakam hlun ah hin kha bantuk thil lungthin lawmhnak a chuahtertu uain te hna an rak hmuh tikah hin thluachuah hmuhnak an rak ruah i thluachuah an rak ruah an rak ruah i laksawng an rak pekmi si i puai ah an hman i ṭhitumnak puai an hman i biaknak puai zong an hman i minung kan thinlung ai lawmhnak ca zongah an rak hmanmi thil a si ti kan hmuh. Pariatnak ah uain din hi Pathian na tlak a si ko ti kha phungchimtu pakuanak caang sarihnak ah kan hmuh ṭhan hoi. Kha bantuk i Pathian thluachuahmi neih khawh le din khawh hi Pathian hnatla a si ko a ti. Pathian hnatla a si ko tiah khan Solomon nih a timi thil a rak si. Cun pakuanak ah hihi Israel nunphung a si ko caah Jesuh Khrih nih teh a ding maw ti hi question zungzal a si. Jesuh Khrih nih teh a ding maw? A din ve ko. A din caah cun midang zong nih an rak ti ve mi cu Luke pasarihnak caang 30 le caang linak ah hin Jesuh Khrih bak nih amah nih a chimmi cu mi fapa kha a ra i a ei i a ding i misaram mizuram ngunkhuai khawl he ai, ai kommi misual he aa kommi tiah nan ka ti a ti. An rak tinak cu kha bantuk a din a ei ve ruang ah khan a si ti kha fiang tein Baibal ah kan hmuhmi a si. Cun Jesuh Khrih nih a hawile pawl he a donghnak bik zanriah lanhtak puai an ei tik zongah khin mah tu 26nak caang 20 caang 20 le caang kuanak ah cun lanhtak puai an ei tikah Jesuh Khrih nih hrai kha a lak i Pathian sinah lawmhnak a chim timi kha hrai chung ummi kha ti si loin uain a si ti kha kan hmuh. Hihi Pathian pennak chung a sullam fianter a si hlan chung cu kei cu ka ding ti lai lo ti i kha lanhtak puai zong khan Jesuh Khrih nih hin a donghnak ah a rak din ve ko ti kha kan hmuhmi a si. Van chim duhmi cu hi vialte an dinmi hi sualnak ca si loin ṭhatnak ca tu an din. Pathian theih lonak ca si loin Pathian theihnak ca tu an din. Sullam nei loin si loin sullam nei in an rak dinmi tu khi a si ti kha fiang tein Baibal ah a ṭhatnak lei i an hmannak kong kan hmuhmi a si. Thluachuah vanluh rumnak lianhnak tiangin an rak ruahmi thil a si. Negative a chiatnak lei hoih in kan van zoh ta ṭhan lai. Cu negative a chiatnak lei i van zoh dingmi ka duhmi ahcun zudin hi chan tam tuk rak um i cu chan tam tuk lak ahcun a ṭhatnak nakin a chiatnak hi a rak tam deuh ti kha fiang tein hmuh khawh a si. Cucaah cun siangpahrang nih a din tik zongah a ṭha hlei lo i misasawh nih an din tik zongah a ṭha hlei lo i biaknak hruaitu nih an din zongah khan soiselnak ah khan a rak um ve ṭhiamṭhiam. Cucaah cun Baibal ah phung, phungthluk bia nih khatlei ah phungthluk bia a ṭialtu zong cu Solomon si tiah an ti. Phungchimtu a ṭialtu zong Solomon si tiah an ti. Solomon nih khatlei ah kha bantuk i ei le din te hna kha Pathian laksawng a si ko ti zong ah a chim. Pathian hnatla a si ko ti zong ah a chim. Sihmanhsehlaw minung hi ri hma nei tein kan din khawh ti lo tikah hin uain timi nih hin voi tam deuh cu ṭhatnak nakin chiatnak a chuahpi. Cu chiatnak a chuahpimi te cu Solomon nih zeitindah van chim ṭhan kan ti si ahcun chiatnak kha tam tuk a hmuh. Chiatnak kha tam tuk a hmuh caah a van chimmi cu phung, phungthluk bia a ngan 23 a hme 29 nak ah khan ahodah chimpit vansang in a um tawn ahodah a ngaih a chia tawn Ahodah mi he aa si tawn? Ahodah bia a ngei tawn? Ahodah zei ruang lo ah hma a ing tawn? Ahodah mitsen remrum in a um tawn? Zu a camhmi rimthar he cawhmi zureu a neksak lengmangmi kha an si. Hrai chungah sen kirker tein a ummi a um i tleu dildel tein a lang i vun dolh ah nal ngai in lanh dawh a simi zu khi va zoh hlah. A donghnak ah cun rul bantukin a cu i ping-er sivai bantukin mi a henh. Khi tikah na mit nih thil khuaruahhar an a hmuh hna lai i fiang tein khua na ruat kho lai lo i aa ningcang loin bia na chim lai. Rili ah lawng in a kal, a kal i a rimi bantukin na um lai i aa hnin lengmangmi lawng puanzar ah khin i awk law cu ko cu na lo lai. An ka tuk, an ka den i a si ṭheo lai, sihmanhsehlaw zeihmanh ka hngal lo. Zeicahdah kaa hlauh khawh lo ee? Din ṭhan ka herh rih i a si ko hi ta, na ti lai. Solomon nih khatlei a ṭhatnak, Pathian laksawng sinak, i lawmhpi awk sinak a chim nain zuding mi hna nunnak ah zeitluk in dah chiatnak le rawhnak a chuahpi ti kha van hmuh caah kha bia kha a chimmi a si. Sermon ah ka van thla kho dih lai lo nain a zoh sen dildel tein a um i van din ah nal dawh ngai, thawt dawh ngai, nal zimziam tein a lan ding simi khi zu khi a zoh hmanh va zoh hlah ti. Ping er si bantukin ping er cu rul lakah a pin ban a si pin bikmi si i mi a cuk tikah thimi si ti kan hmuh. Cucaah cun ping er si bantukin a karh i minung a henh i a thihter khotu a si ti kha a kan cawnpiak. Na lung vaivuan lai, khua na ruat kho lai lo, biachia holh chia na chim lai a ti le. Cucun tilawng rili cung ai vuanmi bantuk a kengkip ah thli nih a choih i ai zap bantuk khin nai zap lai. Thawh na duh ko lai na na tho kho lai lo, na hnang lai, nai hlau kho lai lo, tiah khan a ti i. Cu thil nih zeidah a chuahpi ti kha pakhatnak te kan van zoh ta lai. Noah zu a ri timi te kan hmuh. Noah cu zumhnak lei kan pa a si. Lawng a saitu buanchukcho in a kan luattertu kan pa minung vialte amah um hlah selaw kan thi dih hnga. Cu tluk i kan pa sinain mitsur dum a tuah i mitsur zu a ri ve. A rit i taklawng in mitsur zurit nih khan zeidah chuahpi tiah cun taklawng umnak chuahpi ko. Taklawng um a zeihmanh i phoih dih taklawng um tiang kha a chuahpi i cu Noah taklawng ummi kha tuchun ni ah kan hmuh lengmangmi thil bantuk hi an si ṭhiamṭhiam ko. Hika hin Solomon nih a van chimmi cu fiang tein khua na ruat kho lo i a ningcang lo bia na chim lai a ti. Kha a fale pahnih mu a fale pahnih pathum a van neihmi hna Sem, Ham, Jafet. Ham cu Kanaan i a pa. Ham nih a va hmuh a pa kha asinain zohkhenh loin an a unau tu va chimh hna i a unau le tu nih an hong fim tikah a pa cu a zurit in hong dam a ti. A zurit in hong dam tik hmanh ah khin bia ṭha chim kho ti lo. Cu bia ṭha chim khawh lo tikah zei bia dah chim? Ham i a fale Kanaan pawl kha chiat a serh ko hna. Sem le Jafet i an sal, an sinum an si lai a ti tikah cun cu thil tuanbia hung kal lengmang tikah Kanaan i a fale cu Palestine ti bantuk atu i Kanaan miphun pawl hi an si ti kha Bible ah kan hmuh i nihin ni ah Israel he ral ai tu pengmi hi cucu an si ko. Kanaan fale cu sal an si lai tiah chiat rak serh. Khah cucaah cun Noah zurit mi cu mitsur cu sual lo a zu zong kha sual lo nain a rit tikah mah hngal lo um tikah khan a ka in a chimmi bia kha zei si hmanh kha ai thei ti lo i a fapa fale chiatserh hna tikah cun theipar ṭhalo bak chuak ti kha kan hmuhmi a si. Solomon nih a khen bak. Fiang tein khua na ruat kho lai lo i a ningcang lo bia na chim lai timi kha si ko. Nihin ni ah zuri mi nih hin ningcang tein biachim um bal lo. Zei ruangah fiang tein khua kan ruat kho zeidah kan chim ti hi kan in hal kho lo. Pahnihnak ah Lot zu a rit caah zei bantuk dah a chuak? A fanu le a ihpi hna zong a thei lo. Tuchun ni ah zuri nih hin fanu le ihpi zong hi kan thei lo kho men ko. Nupi le ihpi zong hi mi nupi zong ihpi zong ah theih lo khawh a si. Mi va tlaihhrem zong theih lo khawh a si, mi that lai lawn zong ah theih lo khawh a si i Lot zong nih hin zu a rit tikah cun zei he tuah ti hmanh kha ai thei lo. Cucaah cun a fanu le pahnih nih an pa fa bak an pawi ko. Cu thil nih zeidah van chuahpi? Pakhatnak ah fanu, fanu upa i a fa cu Moab ti a si. A niangnu a fa cu Ammon an si. Israel mi hna an u an nau bak an si ko nain Israel mi kha Egypt ram an hung chuah tikah kalnak an pe hna lo i dawntu ah an rak tla. A nu ah ral ai doh pengmi miphun ah an tla ko. Cucaah cun Lot fanu le nih an tuahmi thil an pa zu an rittermi nih hin a theipar chia hi fak taktak in vawleicung tuanbia chuahter ti kha kan hmuhmi a si. Pathumnak ah zu a ri nain a tlu lomi um khawh si ve ko. Pakhat te van chim ka duh. Siangpahrang David nih hin Bathsheba hi a ihpi nau a pawi. Bathsheba nih nau ka pawi ti kha siangpahrang pa van chimh tikah ho aho nupi dah si ti van hlat tikah cun Uriah nupi si ti theih. Uriah cu raltuknak kal i hei au ti van tlunpi i na nupi sinah va kal law zaangdam tein vai din a ti. Uriah nih cun kei cu Israel mi tluk ral an thawh lio ka bawi ka ral bawipa ral a thawh lio harnak an ton lio kei va kal i ka nupi sin i cu si kho lo ti siangpahrang kutka pawngah kutka cong pawl sinah ve David nih Uriah kha nupi sin kal lo ti theih tikah a zan nihnak kha auh ṭhan. Zu a din a din i ri lak in a tuah. Va kal lo ti nain Uriah cu kal lo. A tlu lomi zong an rak um ve. David lungput ah hin van ruat u law zu ka din ka din lai ka ritter lai ti a si. Minung hi kan sual kho ngai taktak keimah tel chin ho paoh hi. David lungput hna hi a rak sual khawh ning cu khuaruahhar si ve. Mi nupi a hrawh pinah a vapa kha ri lak in a tuah i David nih a tuahmi thil in hlenthawi bak kha rak timh. Sihmanhsehlaw Pathian nih Uriah thinlung ah rian ṭuan si lai cu zu a ri tuk nain a nupi sinah kal duh lo ti kha kan hmuhmi a si. David nih a tuahmi thil nih a langhtermi cu zuri pawl cu an lung rak fim tawn lo ti kha David nih a hmuh caah hin a rittermi si ti kha phundang kan chim cun tuanbia nih a langhtermi a si. Cucu pathumnak ah van langhter ka duh. Samuel pahnihnak a ngan hleikhatnak a hme hleithumnak ah a um. Palinak ah Ahasuerus siangpahrang pa Esther tuanbia kan hmuh. A ngan pakhatnak a hme pakhat in 22 karlak ah Ahasuerus siangpahrang pa cu ram 127 India in Ethiopia tiang ukmi a si. I a ngan pakhatnak a hme pahranak ah a lungthin kha zu nih a lawmhter tikah te a lungthin kha zu nih a lawmhter tikah cun a nupi aa dawh tukmi Vashti kha va au law hong chuak seh law a uktu bawi vialte mi zapi hmai ah aa dawhnak hi piah seh tiah a ti ti si. Cu aa dawhnak cu thilri hruk in maw si hruk lo in maw langhter ti hi ka hngal lo. Sinain Dr. Ename Sephah timi MIT i rianṭuantu nih a rak kan cawnpiaknak ahcun tuchan i hlahzin ceme zuaipuai dawh zuamnak bantuk khin a taklawng bantukin tahrolh chingte he maw si hnga maw thei hlah cu bantuk cun Hebrew biafang kan leh tikah hin van chuak selaw ti khi a sullam a si a ti. A perh maw a hmaan maw chim kei cu ka thei lo. Le cucaah cun siangpahrang pa nih a cah ko na a chuak duh lo. Nu a nupi nih a bia ngai duh lo. Zei ruang dah a ngaih duh lo kan ti si ahcun lungfim te a um lio caan a chimmi bia si lo. Voi tampi cu zu kan rit tikah hin lungfim tein kan chim lo caah kan nupi le nih hin kan bia he ngaih awk ṭha lo. Kan fale nih hin kan bia he ngaih awk ṭha lo. Cucu Khrihfa nih fiang tein tuchun ni ah hin kan hmuhmi a si i cucaah cun Ahasuerus siangpahrang pa thinhung tuk i a bawi pawl nih idea an pek i na nupi nih na bia ngaih lo caah vawleicung pumpuluk a uknak ram chung i nu paohpaoh nih kan bia kan ngai ti lai lo. Cucaah cun nawlbia rannak in chuah law ram za le ram 20 le ram sari ah kua an ti. Zei nawlbia dah ka chuah lai ti tikah cun tuzan thawk in pa paohpaoh an innchungkhar ah bawi bantukin um hna seh. An nupi le an bia ngai hrimhrim hna seh timi nawlbia na chuah lai an ti. Cucu an rak tuahter ti tiang kan hmuh. Cucaah cun zudinnak nih hin biaknak lei hruaitu lawng si lo, David siangpahrang pa ca lawng si lo, Solomon ca lawng si lo, Ahasuerus siangpahrang pa ca hrimhrim ah hin a innchungkhur khar ah ningzahnak mualphonak, zohchiatnak, nupi le nih nawl ngeih ti lonak tiang kha a chuak ti kan hmuh. Vashti siangpahrang nu hi nawl a ngaih lo bia si loin a vapa kha upat hmaizah awk a tlak ti lo caah khan a nawl a ngaih lomi si ti kha fiang tein kan hmuhmi a si. Voi tam deuh cu kan nupi len zei ruang dah kan nawl a kan ngaih tawn lo ti tikah hin zu kan din ruang hna hin a cheu cu rak si i hi fiang tein ruah a haumi thil si ti kha palinak a chiatnak lawngte kha a van langmi kan hmuh. Hring dildel tleu dildel tein ummi zu hi sen dildel tein ummi hi a zoh hmanh zoh lo ding ti kha a kan fialmi a si. Kha panganak ah zudin hi sual a si maw kan ruat lai. Evangelist pakhat Laimi nih kan upat taktakmi cu nih cun a chim tiah an ti i an ka chimh chinmi a si. Keimah cu a bia ka theihmi si lo. A min ka chim lai lo. Cu pa nih cun kei le ka nupi cu kan ih lai te hin uain hi kan ding lengmang ko ngandamnak caah ti ti kha an chim. A si ahcun cu amah evangelist pa nih a nupi he zan ih lai te an din lengmang mi hi sual a si maw kan ti si ahcun uain hi a uain bak hi cu a sual lo. A din bak zong hi a sual lo. Cun evangelist kha bantuk i zumhnak lei ah dirhmun fek a neimi zumhnak le ai fiangmi caah hin sualnak a rak si lo. Ngandamnak si ko lai ti kha mi tampi nih an ruahmi si. Bible thiam sangsang, pastor sangsang zong nih kha bantuk te khan a dingmi an um ve. Zudin cu kan thiam tu a hau ti si i sihmanhsehlaw zudin thiam tu hi a rak har tuk hoi. Evangelist hna cu an din thiam ko lai, pastor hna cu kan din thiam men ko lai, Khrihfa upa nu upa hna cu kan din thiam men ko lai nain zapi zaran nih cun zudin thiam hi a rak si lo. Cucaah cun zudin hi sual a si maw kan ti tikah a minung cungah a ummi si ti kha a pakhatnak ah hin leh ka duhmi a si. Na rit lo paoh ka rit lo paoh cun sualnak a kan kalpitu si lo i ngandamnak zong a kan kalpitu a si kho men. Sihmanhsehlaw zudinnak nih hin a dan tlangpi cun mi tam deuh caah cun sualnak a kan luhpi ti hi a lu pakhatnak phih ka duhmi a si. Cucaah Baibal hruaitu David te hna, Jesuh te hna zong nih hin an rak din i Paul chan hi Khrihfabu chan zong ah hin Khrihfa upa pawl nih hin zu hi an rak din ve ko. Fiang tein Baibal kan hmuhmi a si. Cucaah cun pathumnak ah van ruat sih law Laimi nih kan i cherhchan duh ngaimi cu hi a si. Khrihfa upa cu zu tam tuk in a dingmi si lai lo timi hi kan i chirhchan tawn. Asinain bia dangdang ah hin Khrihfa upa kong a chimmi tu hi i chirhchan loin hi zu kong kan i chirhchan tikah hin kan i tinhmi khi zeidah a si timi tu khi ruah a hau. Zei ruang dah kan din? Zei ruang ah dah kan din lo timi a ruang khi biapi tuk. Zei ruang dah ka tuah? Mu khi khi a biapi taktak mi si. Bible kan i chirhchan tikah zei ruang dah kai chirhchan? Zudin ka duh ruang maw kai chirhchan timi te khi ruah a hau. Zudin na duh ruang i ka duh ruang kai chirhchan ahcun Bible kai chirhchan ning kha a hmaan hrimhrim lo ti kha a pahnihnak langhter ka duh. Paul nih a ti taktak ko, Khrihfa upa cu zu tam tuk dingmi si lai lo ti ko. Cucaah cun Bawipa zanriah an rak ei tik zongah khin uain khi rak i tel peng. Cucaah cun Paul nih Korin khuami ca kuat tik hna ah nanmah eidin cio nan van i ken, a cheu cu tam tuk nan i ken, uain zong tam tuk nan i ken, nan i ken i a cheu cun nan ri a ti ko. Bawipa zanriah an einak zong an ri. America ram ah chat pakhat ah kai Episcopal chat ah kai pum i an zudin an Bawipa zanriah cu a pinh tuk ning khuaruahhar si kei ka thei ve lo. I kan kun i hrai lianpi a kan pek i atu bantuk COVID hna cun silo cu kan i hrawm ngam lai lo. Hrai lianpi a par zummi te si. Cun an bishop nih khan thla kan cam piak i Cu thla kan campiak cun changreu fate kha kan pek i kan ka ah kan tuh. Cu changreu te kan ei ding kan khup kan i bil i bantuk palpit zawn te ah hin zu te kha kan dinh i uain cu makhan nu he pa he ma cu te cun kan i hrawm kan mur kan tonh cio ko. Ka duh tuk lem lo nain kan caan phak ve caah uain cu ka va din ve i ka ṭhutnak ka ṭhu. Kei zu ka din bal lo caah hin cu hmanh cu kaa khat te sinak hin ka lung ai zai zi nawn. Anih bishop pa cu a tangmi paoh kha din dih ko. Zeitluk in dah a lung va mih hnga ti hi ka thei lo, tuah tawnmi si caah mu a poi lem lai lo. Tlawmpal te van din hmanh ah khan ka ri. A cheu zong an ri pah men ko lai tiah ka ruah. I cucu Bawipa zanriah einak ah a si. I cucaah cun uain kan din tikah khan zei ruang ah dah kan din timi tu khi biapi mi si. Nuamh ruangah maw, duh ruangah maw, or nih a hlam ruangah maw, mingiar duh ruangah maw, mah le mah ka tha di tuk e ti i thadamnak dang i tuah lo zu hawt ruangah maw ti bantuk a ruang tu khi dan ai dan hau i a leng i kan dinmi wine le biakinn chung kan dinmi wine khat ko nain zei ruang dah kan din timi khi ai dang. Cucu a biapi taktakmi a si ti kha van langhter ka duh i Khrihfa upa zong tam tuk dingmi si lai lo ti ko. Tam tuk din hi a sualmi a si. Kha biakinn chung zong kan tam tuk ding usih law kan rit ahcun motor accident zong kan tong kho. Cun lungthin ṭhalomi cu mi zong kan va ngiar kho ko biakinn chungah. Pastor pa na phung chimmi ka duh lo tuzing na chimmi cu tiin mi ngiarnak zong khi kan chuahpi khawh ko. Cun zu cu tam tuk kan din timi hi direct in tam tuk din khawh si lo. Dor khat in, hrai khat in, thawl khat in tin a kal lengmang mi zu a si caah khan aho kan ca hmanh ah hin ral a rak si ko. Khrihfa upa ca zongah, pastor ca zong, evangelist ca zongah ti kha pathumnak ah langhter ka duhmi a si. Kha palinak ah kan zoh ta lai. Zu hi chantawinak a si maw? Kan zoh lai. Laitlang ah khua pakhat ah rian kan ṭuan i CJC an pastor pa he bia kan i ruah. Cu pa cu zu ding bak lomi a si. Sinain Lairam kan thil sining hi a zoh zoh ve tikah upat hmaizah awk a tlakmi pastor si ko i amah nih a ka timi cu vungvung kan pi kan pu chan ah hin zu an din caah zupu an din caah an nun khua a sau. An vitamin a tling. Cucaah zupu din hi kan thok ṭhan hau ko ti bak ah voi khat lawng si lo voi tampi a ka chimh. Amah cu din cu ding lo. Zu nih hin a ṭhatnak tampi chuahpi ko tiah a rak ti. I kei tu cu ka din ve lo caah ka pommi cu si lo i a chuahpimi ṭhatnak nakin a chuahpi lomi a chuah a chuahpimi chiatnak tu khi a tam deuh caah khin zu hi ka doh peng. I Cu bantuk zupu zong cu um cu va um men ko lai. Asinain atu chan i zu kan dinmi nih a theipar hi zoh tikah hin a ṭhami nak a chia deuhmi lawngte chuahpi. Malaysia zu kong a kan chimh i kan van din ah a khut bakin a khu an ti. Zei zu dah si tiah ka hal hna i rang nih rang an pekmi hna saṭhil an pekmi hna saram zu a si an ti. Zu nih a kan lem hnu ahcun minung ca i siammi zu hmanh nih a kan za ti lo i saram zu tiang din khawh a si. Laitlang i atu zu hi a chiat tuk ning khuaruahhar si. Minung nunnak a donghter khotu zu an si ti kha kan hmuh i cucaah cun vawlei cung sining kan zoh tikah UNO nih an timi cu zeidah si ti si ahcun vawlei cung i mithi vialte lakah minung pakul lakah pakhat hi zu in an thi ti a si. Cucaah cu kum khat kum khat ah zu in a thimi hi million pathum an si i cu million pathum lakah 75% hi pa an si ti kan hmuh. Vawleicung pumpuluk i a thimi lak i 5.13 percent 5.13 hi zu in an thi ti kha kan hmuhmi a si. Cun cu lakah a thimi lakah hin kum 20 in kum 39 hi 300 le cheu a thimi an si ti kan hmuh. Cucaah cun zu nih hin kum nomi tam taktak a lak hna ti kha hmuh khawh a si i Laitlang zong ah cu bantuk si ko. Laitlang i rami pawl nih a kan chim i Lairam ah cun tar khawh si ti lo zu dingmi caah cun an ti. Pastor pa pakhat ka hal i Laitlang ah cun zu dingmi cu an tar kho ti lo a ti. Zia zei ruang dah an tar khawh ti lo? Zu din cu ṭha tuk maw? An zu maw ṭha tuk ka ti le si la e. Zu an ding le zu tama an i chuah le an dam kho ti lo le an zu dinmi chia tuk le kum tling lo in an thi a ti. Ngaihchia taktak a si. Hakha Thlantlang ah zu kan din tikah kan zu dinmi a chia tuk. Kan dinmi a tam tuk hoi le nu le pa ruak vuitu ding timi tu kha nu le pa nih ruak vuimi kan tam deuh kum no tete in kan nunnak a liam an ti i poi taktak ti si ko. America ram zong an tuak kum khat ah hin minung thong 88,000 hi a tlawm bik ah zu he ai pehtlaimi in kan thi ti a si. Meithal ai kapmi a tam bik zong hi zu he pehtlaimi an si. Accident i a thimi tam bik zong hi zu he pehtlaimi thihnak a si ti kan hmuh. Cu thong 88,000 lakah cun thong 62,000 pa an si i thong 26,000 hi nu an si ti kan hmuh. USA kum khat ah thong 88,000 a tlawm bik an thi i theih lomi kan tam tuk rih lai. Hi hna pawl hi zu ruangah thi tiah theihmi an si. Theihmi, theih lomi kan tam tuk rih lai. Cucaah cun US bantukin thi usih law Laitlang hi minung tinga a kan ruah i tu lio ah hin tinga hrawng kan si ti si i Laimi hi US zu tama zu ruangah thimi bantuk thi usih law Laimi hi kum nga le a cheu ah hin kan dawng tein a thi ding kan si. Kan thi dih lai kum nga le cheu ah. Cu tluk cun America ah hin zu in an thi ti kan hmuh. Cu nih a langhtermi cu zu hi Mirang ca zong ṭha hlei lo. Spanish ca zong a ṭha hlei lo. Minak ca zong a ṭha hlei lo. Mipem ca zong ṭha hlei lo. Citizen ca zong ṭha hlei lo. Refugee ca zong ṭha hlei lo. Green card ca zong ṭha hlei lo. Cathiam ca zong ṭha hlei lo. Cathiam lo ca zong ṭha hlei lo. Rian nei ca zong ṭha hlei lo. Nei lo ca zong ṭha hlei lo. Tarawngsa ca zong ṭha hlei lo. Mirum ca zong ṭha hlei lo. Nu ca zong ṭha hlei lo. Pa ca zong ṭha hlei lo. Pathian a theimi ca zong ṭha hlei lo, a thei lomi ca zong a ṭha hlei lo ti kha a fawinak te cun a langmi thil a si ti kha van langhter ka duhmi a si. Lairam ah tam tuk zu ruangah rawhralnak kan ton bantukin America zong ah hin zu ruangah hin tam tuk hi rawhralnak an tong ve ko. Cucu paruknak ah ruah ka duhmi a si. Pasarihnak ah cuti a si ahcun zu hi kan ding ne lai maw? Ding hlah ee, ding hlah. Hlan lio kan ngakchiat lio ah solo an rak phuah i an rak sak. Hlaremh an rak phuah i an rak sak i zudin cu a ṭha lo, sualnak lawngte a si a ti. A misur kha a sual bak lo, a zu kha a sual bak lo. Asinain a dingtu nih hin kan din thiam ti hi a fawi lo. Catang nei lo zong nih kan ding thiam hlei lo. Catang nei zong nih hin din thiam si hlei lo. A ding thiammi cu an tlawm tuk hringhran ti kha van langhter ka duh. A ding thiammi cu an um bak ve ko. Atu nai ka chimmi pastor bantuk, evangelist bantuk, Bible sianginn i professor ti bantuk ca hna cu an ding thiam ko lai nain mi tam deuh ca tun din thiam a si lo. Columbus ah hin tia tuci pakhat um i minak nu si amin ka van thei kho ti lo. Amah zong cu minung bia ceihtu si. Court ah bia ceih lengmang mi si ko. Asinain kan hnu kum ah khan amah zong zu a ri i palik nih rak tlaih i taza an cuai ve tu hi. Kha taza a cuai lengmang mi nu ca zong ah khan zudin hi a ṭha hlei lo. Cawngsia ca zong ṭha lo, sianghngakchia ca zong a ṭha lo. Ṭia tuci ca zong a ṭha hlei lo. Politician ca zong a ṭha hlei lo ti kha cunih cun a langhtermi a si ko. Winston Churchill ralpi pahnih lio i Prime Minister pa kha Reverend Dr. Sangor nih a kong a rak kan chimhmi ahcun Churchill hi zurit a hmang te, zu ding ngai te, zurit a hmang te, politician, vawlei cungah ci tung ci hruaitu pakhat mu ngan taktak mi zurit buin meeting kai hmang te, voikhat cu zurit buin meeting kai i an parliament i nu pakhat nih Churchill nangmah hi zu, zu ding pa zuri pa tiah van ti le a leh awk thei ti lo. Churchill nih lehmi cu nangmah nu kha ṭhu ko, nai dawh lo tuk ti le hmai chian rak tuah ti si mu. Churchill ca zong a ṭha lo i aho kan ca hmanh ah hin mi nih sawhnak a si ti kha a lang ko. Cucaah cun pasarihnak ah zeitindah kan van ruah lai, kan theology ah hin ruat usih law ti ka duhmi cu Paul nih hin Bible ah hin a chim lengmang. Khrihfa upa cun tlawmte lawng nan din awk a si ko. Zu hi ri hlah u a ti. Ding hlah u ti si loin tampi ding hlah u, ri hlah u ti tu lawng khi rak si. Cucu tu chan Laimi tampi nih kan i cherchan. Na paw fah tikah tlawmte cu rak ding ko ti khi a si. Tuchun ah hin cuka zawn te cu van ruat si law Paul nih hin tuchun ni ah Bible hi ṭial ṭhan seh law timi khi question a si. Tuchun ni America mithi accident i ai khawng dengmi hmu seh law UNO nih kum khat ah million pathum reng lo an thi timi thawng thei seh law chungkhar nuva ai ṭhenmi sunghbaunak rianṭuan kho loin zu addicted si i sizung chiahmi hi vialte buainak hi Paul nih hmu seh law zeitindah kan Bible a ṭial ṭhan hnga? A rak ṭial lio ah cun Bible si te lai tiin ṭial lo, cakuat tein, simple tein, zuzu tein a ṭialmi ca si i voi tam tuk an rel an rel le donghnak ah Bible an chiahmi si caah hin Paul nih hin nihin ni a ṭial ṭhan seh law tiah ka ruahmi cu Lai miphun nih cun zu hi a din hrimhrim rak ding hlah u. Din cu chim lo, a zoh hmanh rak zoh hlah u a kan ti la. Mirang zong Spain zong a ti ṭhiamṭhiam hna lai ti hi pakhatnak chim ka duh. Cun Timothy na paw a fah ahcun zu kha ding loin pawfah si cu bantuk cu rak ding aw tiah tuchan ahcun pawfah si tam tuk cang. Na baat ahcun cucu rak ding aw ti tu hi Paul nih a ti men ko lai ti hi kei ka theology si. Bible ning ahcun tam tuk rak ding hlah ti si ko. Na pawfah damnak ah cucun rak ti ko ti si ko nain nihin ni ahcun cuticun ti a ṭial lai hi kei cu ka zum ti lo. Rak tong bak hlah, cu si kha si tu rak ding. Na baat tikah cu si kha si tu rak ding. Cuticun rak i zohkhenh ti hi a ti lai ti hi pakhatnak ka theology ah kei ka ruahmi a si. Pahnihnak ah Efesa panganak caang 18nak ah zu ri hlah u a ti. Zu ri hlah u. Cu ṭhiamṭhiam si ko. Cun nanmah hrawktu lawnglawng a si. Zu ri hlah u, nanmah hrawktu lawnglawng a si timi zawn zong hi zu ding hlah u, nanmah hrawktu lawnglawng a si ti hi a ṭial men lai tiah ka ruah. Cun zu in khat hlah u, thlarau tu in khat u. Nanmah hrawktu lawnglawng a si, thlarau tu in khat u a ti le tuchun ni ah hin zu in kan khat tuk minung tampi cu. Zu hi kei zong ka duh ve ko lai. Din ah cu ka duh ve ko lai, ka kaa thawh ve ko lai, kai nuam ve ko lai. Sihmanhsehlaw a ṭhat lo caah hin sum a herh ka ti cah kai summi si ko. Cucaah cun zu kan chung um hnu cu thlarau in khah awk a ṭha lo. Kan chungah thil pakhat khat a khah hnu, thil ṭhalo khah hnu ahcun thil ṭha a simi thlarau cu khah awk ṭha ti lo. Cucaah cun zu kan chung i a khahnak ding caah cun din kha si ko. Kan din paoh le hrai khat kan din cun hrai khat khat i, hrai nih kan din cun hrai nih, hrai thum kan din cun hrai thum a khat i, hrai khat a khah paoh cun thlarau hrai khat lut kho ti lo. Hrai nih kan din cun thlarau hrai nih lut kho ti lo. Hrai thum kan dum cun thlarau hrai thum lut kho ti lo. Kan paw full lak kan din ahcun thlarau cu pakhat hmai tlum ti lo ti khi a fawinak cun hi theology a langmi si ko. Reverend Dr. Chumoi nih rak kan chimhmi missionary pakhat nih Laimi cu zu an ding tuk le a ti. An rak ding tuk le missionary pakhat nih kan nih Laimi zu an din tikah cun a rak zoh hna a lungdong tuk. Laimi cu ka rang tumpi nan tluk lo. Zeicahtiah ka rang tumpi cu ti a din tikah rawl ei tikah Ka paw khim cang kaa za cang ti a theih. Laimi cu zu nan din tik kaa za cang ti nan theih lo, ka rangtumpi nan tluk lo tiah ti te. Laimi nih cucu fak taktak in ruah hau. Kan pi pu chan in zu kan ding sa kan ei i nihin ni Khrihfa kan sinak zongah kan si ṭhiamṭhiam rih. Kan nunphung nih a kan zulh peng. Kan Khrihfa sinak nih nifatin te kan nunnak kan thleng kho lo. Zu nih Malaysia a kan dawi, Australia a kan dawi, Norway a kan dawi, Europe a kan dawi, Canada a kan dawi i America cu a kan dawi tuk lehpek. A kan dawi taktak. Mifim cathiam zong rimi tampi kan um. Mirum zong rimi tampi kan um. Cucaah cun hi kong hi ruah taktak a hau. Pahnihnak a ruah ka duhmi cu cu si. Pathumnak ah Paul nih a chim ṭhanmi cu Galati panganak caang 20 le caang khatnak ah zu a rimi cu Pathian pennak an lut lai lo ti bak ko. Na rit ahcun Pathian pennak sunghnak a lam a um. Ka rit ahcun Pathian pennak sunghnak a lam a um. A zu kha sual si lo nain zu kan din tikah Thiang Thlarau kan khat kho ti lo i cu nih a chuahtermi nih cun rawhnak a kan chuahpi i thlarau sunghnak tiang a chuahpi khawh. Vancung pennak an lut lai lo ti kha kan cawnpiak. Palinak ah cun Korin cakuat pakhatnak kuat khat dal ruk caang hra mifir hakkaumi zuri mi hna cu Pathian pennak chung an lut bak lai lo ti kha a kan cawk a kan cawnpiak ṭhan. Cucaah cun Rom hleithumnak a hme hleithumnak ah cun ri hainak kha ngol usih a kan ti. Rit hainak a chuahpitu, zuritnak a chuahpi cu dinnak in a ra. Cucaah cun cu dinnak kan thawk hnu ahcun nikhat caan khat ah rit hainak hi kan tong lai lo ti khawh si bak lo. Zudin thiam rak har tuk. Cucaah cun cu kan rit hai i thil chia kan chuahpi tikah sualnak a si i cu thil cu vancung pennak kan sunghnak ding a si. Cucaah cun zu ngaingai cu sual lo, a misur thei sual lo, a zu cu sual lo nain din thiam har tuk caah cu nih cun zuritnak nih sualnak chungah kan luhpi i a donghnak ah cun thlarau hell tlaknak tiang hi a kan kalpi khotu zu a si ko ti kha palinak hin fianter ka duhmi a si. Cucaah cun phungthluk bia kulnak caang khatnak ah zu kong te hi Solomon nih van chim ṭhan i zu hi nihsawhnak a chuahpitu a si te. Zu kan din paoh cun nihsawhnak a chuahpitu, nihsawhnak a phurtu a si. Na din tikah ka din tikah nupi fale man nih nihsawhnak a si, innpa chakthlang nih nihsawhnak a si. Bodah bata, Muslim, Hindu, Khrihfa si lomi paohpaoh nih nihsawhnak thil a si. Ritnak zu hi i siknak a si. America ram ah nuva ai ṭhenmi tam bik, mithah lainawnnak tam bik hi zu hi ai telmi si ti si. Zu a dingmi chungkhar cu nu le va hi kan ding lo na hmanh in kan i si va si kaw din cha cha cun sik lo hnga lo. Pa le nih nu le nih kan din cang cu kan fale ṭhatnak lam um kho lo. Cucaah cun nu le va hi a zeitipi thlarau i kan va khah tuk lo zongah hin Khrihfa nunzia he ai tlak lomi zu cu va le nih kan hrial bak a hau. Nupi le nih hrial bak a hau. Zei ruangah kan fale nih thil ṭha thil ṭhalo kan tuahmi an hmuh ahcun an nunnak rak rawk. Annih zong kha zu kan din ahcun kan fale kha za 50 cu ding cia an si ti tluk si. Nu le nih van din ahcun za 50 an ding hoi. Pa le nih kan din tikah za 50 an ding. Nu le nih an din tikah za 50 an ding i a 100% fale zu dinnak dingah a te chia tuk cangmi a si. Cucaah cun kan fale lawng khi chim ngaih khi cawnpiak loin nu le pa hrimhrim nih hin atu chun ni atu caan thawk bakin zu hi Satan rianṭuannak a si ti kan hngalh i kan kaltak hi a herh bakmi a si. Siknak a chuahpitu a si. Nu le va karah, pa le fa karah, hawi le kom karah rianṭuannak ah siknak a chuahpitu a si. Zurit cu hruh a si a kan ti ṭhan. A hrutmi cu zurit a si, a rimi cu hruh a si ko. Zeihmanh khi hrilhfiah zong hau tukmi si lo. Mirang ahcun wine is a mocker. Zu cu zu cu wine cu mi nih nihsawh thlanglamhnak capo saihnak men a si a ti. Beer is a brawler. Beer kan timi cu i vuak i dennak a si, i siknak a si tiah a ti. Cucu a tawngmi cu an fim lo a ti. Cucaah cun na fim si ahcun tongh lo ding, ka fim si ahcun tongh lo ding. Na tongh ka tongh ahcun kan fim lo caah a si ti kha phungthluk bia in a kan cawnpiakmi a si. Paruknak ah Paul nih hin rawl ei tidinnak kong ah sual le sual lo umnak kong hi Rom 14nak caang 15 caang 20 le caang khatnak hin a kan cawnpiak. Bible nanmah tein rak rel te u. Kan rel manh ti lai lo. 14nak caang 20 le caang khatnak ah hin a ṭialmi cu It is better not to eat meat or drink wine or to do anything else that will cause your brother or sister to fall. Na u na nau, na ni na far a tluk rilhter khotu thil a simi paohpaoh cu zudin siseh, sa ei siseh na hrial ahcun a ṭha deuh lai tiah kan cawnpiak. Nihin ni ah Laimi Khrihfa nih hin miphun dang biaknak dang sinah thawngṭha kan chim khawhnak ding ahcun kan hrialmi thil a um hau. Cu thil tampi kan hrial dingmi lakah hin biachia holh chim zong chiatserh thaltal zong ai tel pinah zu hi na hrial bik dingmi ka hrial bik dingmi thil pakhat a si ti hi Paul nih hin a kan cawnpiakmi a si. Reverend Dr. Cung Lian Hup nih phung a rak chimmi ka philh kho bal lo. Kawl pawl nih, Karen pawl nih Kawlram ah Karen le Laimi Khrihfa pawl nih zudin a ṭhat lonak kong kha thawngṭha kan chim i bohdah bata kan va chim hna. Bohdah bata nan timi cu bohdah bata le tohdah be, Khriyan le tohdah be, Chin le tohdah be, Kayin le tohdah be an ti le zeihmanh kan i dang lo an ti te. Cucaah cun annih nih an rak hmuhmi cu Khrihfa pawl hi za za in zuding kan si lo nain zuding an rak hmuhmi nih khat te nih khan kan Khrihfa zapi te kan mui kha a chiatter i bohdah bata sin zong ah hin rianṭuan awk hi a rak ṭha lo. Cucaah cun tuchun ni ah ruah a hau ngaingaimi cu kan Laimi nih phungthluk bantuk i kan i neihmi zong hi kan nih Laimi zong nih hin ruah a hau. Laimi nih phungthluk kan neihmi phundang lem ruat hlah u law miphun dang nih theih tik zongah phundang ruat hlah u law capo maw si ka thei lo biatak maw si ka thei lo an ti pengmi cu tidim le voksa Falam le nu Hakha le zu ti a si an ti. Kanmah cio tein i sermon ko usih. Cucaah cun thuk taktak in hi zong hi kan ruah a hau. Kan nunphung ah zu hi kan rak kan pipu chan kan i tlaih peng caah tuchun ni tiang zong in Laimi Khrihfa kan sinak ah nunzia a dawh lo cemtertu cu zu a si. Laimi hi kan i lawm ko. Kan sifak kan harsa nain fir tlei hmangmi miphun kan si lo. Mithah lai nawn hmangmi miphun kan si lo. Vuakden tuk hi hmangmi miphun kan si lo. Kan pi kan pu hrim cun rak ding, zun din bu sa an ei bu in fir hin rak hmang tuk lo. Mi thah lai nawn rak hmang lo. An i vuakden caan cu tampi ve. I sinain tu chan ah hin zu kan dinmi nih hin rawhralnak tam taktak hi Laimi hi a kan chuahpi cang. Cucaah cun a luphinak ah van ruah ka duhmi cu uain hi pumpak in a kan hrawktu a si. Chungkhar a kan hrawktu a si. Miphun a kan hrawktu a si. Biaknak a zohchiattertu a si. Cucaah cun hi thil hi na nunnak ka nunnak ah thil ṭha si loin thil chia tam deuh a chuahpitu thil a si caah hin zu hi kan hrial a herh ko. Mi tampi nih Satan zun a si tiah an timi hi ti awk tak taktak te a si. Zeicahtiah zu a dingmi paoh cu thil ṭha a chuak bal lo. Cucaah cun thil ṭha kan tuah khawhnak ding caah thil chia kha hrial a hau. Cu thil chia kan hrial dingmi tampi lakah hin zu hi ai tel vemi a si. Kan miphun bak nih hin hrial a hau ti kha pakhatnak chim ka duh. A pahnihnak ah midang tlukter khotu a si. Nangmah le keimah nih zu kan din ruangah missionary evangelist pawl biaknak dang sin i thawngṭha chimtu hna khi an ka kan phih khawh hna. Cucaah cun nang le kei nih kal in thawngṭha kan chim lo hmanh ah khi hna pawl nih thawngṭha thuk tak an chim khawhnak dingah Khrihfa simi nih cun khi hna khi nunzia dawh te kan nunnak in an rianṭuannak kan bawmh hna herh ti kha pahnihnak chim ka duhmi a si. Pathumnak ah Baibal nih a kan cawnpiak a ṭha tiah na hngal ko nain na tuah lo cun sual a si ti. Zu din lo hi a ṭha tiah kan hngal ko nain kan din ahcun sual si ko. Cucaah cun zu hi sual si maw si lo ti hi chim loin ruat loin zu din lo hi a ṭha ti na hngalh paoh in na din paoh ahcun ka din paoh cun sual si ko ti kha pathumnak ah langhter ka duhmi a si. Palinak ah pumpak ca nihsawhnak a si, siknak a si. Cu lawng si lo miphun caah Khrihfa kan caah nihsawhnak a si, siknak zong a si, mawhchiatnak zong a si, miphun a ṭumchuktertu, biaknak a ṭumchuktertu a si caah hin kan hrial bak a hau ti hi palinak chim ka duh. Panganak ah Khrih vial fami vialte kan caah hin benang a kan nahtu cu zu a si. Cucaah cun kan hmai hi Khrih muisam a ken deuhdeuh nak ding caah hin thawngṭha kan chim tiam lo man ah nunzia dawh dang kan nun thiam lo man ah hin zu nih a kan khuhmi benang hi cu i hnawh i Khrih nih a kan pekmi aa dawh deuhmi muisam hi kan i hruk cio hi Khrihfami kan rian cu si ti kha panganak langhter ka duhmi a si. Cucaah paruknak ah aho nih dah zu cu hrial lai? Khrihfa simi paohpaoh nih cun kan hrial hau ko. Cu lakah a bik in innchungkhur khar ah pa bik hi ṭuanvo kan nei. Pa bik nih zu na din bak ahcun na nupi le na fale cu an i lawm kho ti lo. Na nupi le na fale ca rawhnak ding hi a lam hi a tam in tam tuk cang. Cucaah cu innchungkhur khar ah pa bik simi paoh nih hin zu kan hrial lai. A van changtu a nu bik simi nih kan hrial lai. Kan fale nih hrial khawhnak ding a lam tam tuk cang ti kha van langhter ka duh. A pahnihnak ah pastor simi paohpaoh, evangelist simi paohpaoh, Khrihfa upa, nu upa, si sia siamah te mino upa, biaknak hruaitu simi paohpaoh nih cun zu hi na hrial, ka hrial ahcun thil ṭha deuh si ko. Kan din paohpaoh tu khi thil ṭhalo deuh si ko. Cucaah cu a ṭha deuhmi thil cu hruaitu, biaknak hruaitu nih cun kan i thim hrimhrim a hau. Kei zong ka duh ve ko lai, rit zong ka duh ve ko lai, nuam ve ko lai, zaangdamnak si ve ko lai. Sihmanhsehlaw a ṭha deuh lo ka ti caah a sum bak in kai sum ve mi si ko. Ka nu le ka pa hi zu chummi an si. Zu an chumhmi tangka tein kan ṭhang. Zei tang thum tang li tiang zeitluk in dah zu nih kan innchungkhar ah harnak a chuahpi i rawhralnak a chuahpi i timi khi zuding saei pawl an luak an zun an khak an buai an bai vialte khi voi tam tuk ka rak hmuh i zu hi a ṭhatnak in ni tiang pakhat hmanh ka hmu kho lo. Cucaah cun din lo hi kei zong kaa sum ve mi, kaa zuam ve mi a si. Pahnihnak ah ram hruaitu politician paohpaoh nih zu hi hrial lo a hau. Oh, sorry, zu hi hrial a hau. Ram hruaitu politician paohpaoh nih ka van nolh lai, zu hi kan din lo a hau. Hruaitu nih kan din ahcun zeitindah kan mipi kan cawnpiak khawh ti hna lai. Cucaah cun Laitlang ah Kawlram ah kan miphun hawi Khrihfa simi paohpaoh zu kan hrial a hau. A bik in Khrihfa politician nih nan hrial a hau. Lairam ah mi pakhat na ka chawnh i politician pakhat nih zu cu kan nan doh kho bal lai lo kum thong tam tuk zu cu um cangmi si le an doh lengmang lo man nan tei bal lo ti. Kan doh na na hman hi tuk kan si ahcun kan doh lo cun kan lo lai. Kachin ram cu drug nih hloh cang hna. Lairam hi zu nih a kan hloh hrulh. Kan Khrihfa sinak kan hloh hrulh. Cucaah cun kan doh na na man hi tuk kan si i kan doh lo cun zeitluk dah kan si khawh lai. Cucaah cun politician ṭha tein ruah a hau. Zu hi kan doh kho bal lai lo, doh ding a si lo tiah a chimmi politician cu kan Lai mipi nih me pek lo ding a si. Na u na nau si zongah, na khuami si zongah, Zeicahtiah miphun ca zohchun awk tlak lomi, kan biaknak ca zohchun awk tlak lomi politician cu kan miphun ca zongah caan sau ah hruaitu ah hman ding an si hrimhrim lo ti kha van langhter ka duhmi a si. Pathumnak ah hruaitu simi paohpaoh cawng sia siamah he vawlei lei he biaknak lei he revolution dothlennak tuahtu CNF tiangin hruaitu simi paohpaoh nih zu kan hrial a herh. Kan i sum a herh. Cu lawng ah cun kan mipi kan hruai khawh hna lai. Phungthluk bia kan hmuhmi cu miphun a lianngantertu cu dinnak a si ti. Cathiamnak ti lo, vulei tang sui le ngun a ti lo, thazaang ṭhawnnak ti lo, hriamnam a ti lo. Cu lakah dinnak, felnak, kan ṭanhnak ding caah hin dinlonak fellonak a simi thil tampi a um i cu lakah Lai miphun nih har ngang in fak bik kan tonmi cu zudin saei hi si caah cucu kan hrial awk kan tongh lo awk si ko ti hi Laimi nih Khrihfa kan theology ah cucu siseh ti kha tuzan len sawm kan duhmi hna si. Cucaah cun Laimi le Khrihfa theology part 7 ahhin zu theology timi ahhin nang na theology zeidah a si? Cu na theology nih cun nangmah pumpak an hruai lai, na chungkhar an hruai lai, na Khrihfabu hruai lai, na zatlang nunnak hruai lai, na miphun a hruai lai, na biaknak a hruai lai i Laimi Khrihfa tuzan lei ngaimi vialte nih zu hi nang zeitindah na pom, kei nih zeitindah ka pom ti kha tuzan lei hin ruat ṭi hna selaw ti kha sawm kan duhmi hna si. Ka chim sual mi cu ka ngaithiam u. Hohmanh ti duhmi um lo. Ka chim khawhmi a ṭhami um si le Bawipa nih kan ram le kan miphun caah thlua kan chuahpiak ko seh. Amen.